Cia, ondel-ondel kipo. Haha. Ondel-ondelnya pakai wig. Ondel-ondel Enjan pakai wig sekarang. Oke. Oke. Copot saya. Ondel-ondel wig copot. Cia, haha. Oke, pakai Enjan. Ondel-ondel, weh, keren. Ih, keren. Musik, musik. Mana musiknya? Mana dia? Sit. Ondel-ondel kibo. Duh. Rambutnya kemana-mana. Tak benerin dulu rambutnya. Dia terus terus terus. Tak. Ya, iya, berat tidur. Suwe. Berat tidur ondel-ondel kibonya. Ini ada kibo. Ondel-ondel kibo nih. Ya, wiki lepas. Terus hajar. Shit. Tolong, sabar. Ci. Ci. Aduh, ondel-ondel kibo. Yang merah. Ya, ini nggak botak lagi. Bilang ini nggak botak lagi gitu. Kalau yang sudah puyeng kayaknya. Ini bodek nih, bodek. Jamu nih. Tut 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 tut. Si ha. Ondel-ondel Gibo. Hi, keren ondel-ondelnya Gibo. Rambutnya terus, rambutnya miring-miring. Syah, hajar. Asik, comberan. Oh, pusing ini. Mana lagi boy pusing manjan. Ki. Iya gitu Jan, gitu ya kayak tadi kan. Gini Jan. Goyang-goyang ininya Jan. Cia. Si. Hu. Under Gibo. Coba yang kata tadi. Ci. Ha. Cak. Di Gibo miring-miring. Comberan. Mulai botak. Ini bukan botak lagi, Gibo. Nih, mana Gibo nih. Mana orangnya? Orangnya mana? Orangnya di dalam, orangnya gumplak. Cie. Dut. Dut. Kuprak, kuprak. Miring, miring. Ayam, ini cepet. Ya, miring. Taruh kulkasnya es itu. No. Comberan. Pandadan palanya botak. Hmm? Karena bilang, ondel udah gak botak gitu bilang. Ondel jibo gitu. Udah ada gibo. Udah. Belum. No. Comberan. Nah, udah. Ya udah, taruh dia, taruh. Taruh. Ini kayak Naruto nih. Nih, ondel-ondel Naruto. Shoo. Udah ya. Udah taruh. Coba kami pakai aja. Rambut nenek apa rambut ibu itu? Nenek botak-botak. Aduh, berat, aduh. Aduh. Lepas palanya rambut. Nih, rapi nih. Karena mukanya cemberut ya. Nyang. Tapi coba lihat. Wah, ganteng ya gitu. Keteknya pemalu.